Lwfans gyfalwyr a buddaliadau eraill. Fel arfer, allwch chi ddim cael lwfans gyfalwyr os ydych chi'n cael pensiwn y wladwriaeth, lwfans cyflogaeth a chymorth yn seiliedig ar gyfraniadau, buddal analluogrwydd, lwfans mamolaeth, buddal profedigaeth neu fuddal gwraig weddw, lwfans anabledd difrifol, lwfans ceisio gwaith yn seiliedig ar gyfraniadau. Ond gallwch chi wneud cais am hawl sylfaenol. Mae hawl sylfaenol yn meddwl y buasech chi fel arfer yn cael lwfans gyfalwyr os na fysech chi'n barod yn cael buddal arall. Mwyn gael hawl sylfaenol, mae rhaid i chi wneud cais am lwfans gyfalwyr fel arfer. Gall hawl sylfaenol gynyddu'r swm arian rydych chi'n ei gael o fuddaliadau eraill. Neu, fe allai gyniatau i chi gael buddaliadau eraill am y tro cyntaf. Fe ddylech chi edrych i weld a allwch chi gael hawl sylfaenol. Fe all eich helpu chi i gael mwy o arian. Os ydych chi'n cael buddaliadau'n barod, dylech chi ddweud wrth swyddfa buddaliadau os ydych chi'n dechrau cael lwfans gyfalwyr, neu ddylech dweud wrthyn nhw os ydych chi'n cael hawl sylfaenol. Gallwch chi ddod o hyd i fanylion cyswllt y swyddfa buddaliadau iawn yn y llythyrau y maen nhw wedi hanfon atoch chi. Nid yw lwfans gyfalwyr yn effeithio ar fuddal anabledd y person rydych chi'n gofalu amdano, ni fydd yn effeithio ar eu pensiwn y wladwriaeth nhw os ydyn nhw'n cael un. Mae'n rhaid i chi edrych i weld a fysai lwfans gyfalwyr yn effeithio ar fuddaliadau y person rydych chi'n gofalu amdano, ac fe ddylech chi feddwl yn ofalus a ddylech chi wneud cais amdano. Am fwy o wybodaeth neu gael help a chyngor, gallwch chi gysylltu â'r llinell cymorth sydd ei angen arnoch chi drwy dewis o blith y rhifau cyswllt yn y blwch disgrifio isod. Eich cofnod yswiriant gwladol a chredyd gofalwr. Mae yswiriant gwladol yn arian sy'n cael ei dalu gan bawb sydd dros 16 mlwydd oed ac yn ennill mwy na swm penodol yr wythnos. Mae cofnod eich yswiriant gwladol yn dweud faint o arian rydych chi wedi dalu tuag at yswiriant gwladol. Mae yswiriant gwladol yn bwysig. Mae'n cael ei ddefnyddio i weld faint o arian y dylech chi ei gael o fuddaliadau fel pensiwn y wladwriaeth. Mae eich pensiwn y wladwriaeth chi'n bwysig. Dyma'r arian y byddwch chi'n ei gael i fyw arno pan na fyddwch chi'n gallu gweithio oherwydd eich oed chi. Os ydych chi'n cael lwfans gyfalwyr, byddwch chi'n cael credydau i amddiffyn cofnod eich yswiriant gwladol chi. Mae hyn mwyn amddiffyn eich pensiwn y wladwriaeth chi. Os na chewch chi lwfans gyfalwyr, efallai y gallwch chi, hynny, gael credyd gofalwr. Mae hyn mwyn helpu i amddiffyn cofnod eich yswiriant gwladol chi. I gael credyd gofalwr, mae'n rhaid i chi ofalu am rywun am o leiaf 20 awr yr wythnos. Ac mae'n rhaid bod y person rydych chi'n gofalu amdano fel arfer yn cael un o'r buddaliadau hyn. Lwfans byw i'r anabl a raddfa ganolig neu raddfa uwch ar gyfer gofal personol. Taliad annibyniaeth personol o elfen y bywyd bob dydd. Lwfans sgweini neu lwfans sgweini cyson yn ôl cyfradd sylfaenol diwrnod llawn sy'n cael ei dalu. Taliad annibyniaeth y lluoedd arfog. Os nad ydyn nhw'n cael un o'r buddaliadau hyn, efallai y gallwch chi, hynny, gael credyd gofalwr. I wneud cais am credyd gofalwr ac i gael cyngor, cysylltwch ar uned lwfans gofalwyr. Mae rhif ffôn ar gael yn y blwch disgrifio. Diolch am wylio. Os hoffech ragor o wybodaeth am sut i wneud cais am lwfans gyfalwyr, ewch i'r fideo cysylltiedig yma ar y sgrin a thanysgrifiwch un sianel.